This is me, Wise Sarawak. Okay, hi. Welcome to my first vlog. Okay, this is me and Wise Sarawak. Okay, itu tajuk vlog saya pada hari ini. So, apa yang saya mau cerita dalam vlog saya ini? Pasal diri saya dan juga kenapa saya choose Sarawak. Oke, sebelum itu saya mau memperkenalkan diri dulu. Oke, nama saya Kimi Mosuta. Orang panggil saya Kimi. So itulah antara dua itulah orang panggil saya di sini. Oke. So seperti mana yang kamu orang tahu, I'm not originally Sarawakian. Oke. Saya original Sabahan. Oke, saya berasal daripada Kudat, Sabah, berbangsa Rungus, and not Iban, not Chinese. Because banyak orang pikir yang saya ini Chinese and also Dayak. Oke, but saya berbangsa Rungus, bangsa asal daripada Sabah, Kudat, Sabah. So, saya berhijrah ke Kuching pada tahun 2014. Oke, tujuan saya berhijrah ke Kuching pada mulanya ialah untuk melanjutkan pelajaran saya. Saya mengambil diploma dalam bidang Management in Technology. So, saya bersekolah di Kuching ini selama 3 tahun. So 2014 saya habis dalam tahun 2017-18. Okay. Setelah saya habis belajar selama 3 tahun itu, saya mengambil keputusan untuk terus stay di Kuching. So why Kuching? Why saya terus ingin stay di Kuching? Even seperti mana yang kamu orang semua tahu, keistimewaan Sarawak ini yang mana-mana rakyat bukan Sarawakian is not allowed to stay in Sarawak more than 90 days. So itu adalah satu cabaran saya juga. But pasal itu nanti kita akan cerita mungkin the next vlog saya, macam mana saya boleh stay di Sarawak ini selama 8 tahun. So saya sudah stay di Sarawak ini 8 tahun 4 bulan. Kira macam itulah saya sudah stay di Sarawak. Oke, so pasal itu nanti kita akan cerita. So kalau kamu orang mau dengar cerita saya lebih lanjut lagi, kamu orang boleh follow page saya dan juga follow YouTube saya. Oke, saya akan tinggalkan link nanti. Kenapa saya tidak ingin terus balik ke tempat asal saya di Sabah? Dengan keistimewaan Sarawak ini ya, memang kamu orang tahu dia menyukarkan seseorang non Sarawakian untuk stay more longer di Sarawak. Oke. Why Sarawak? Oke, macam ini ceritanya. Pada tahun 2014 bulan April adalah hari yang pertama saya datang ke Kuching, Sarawak. So flight saya dari Sabah is awal pagi, first flight, and then saya sampai di Kuching lebih kurang dalam 9 pagi ke 10 pagi. So saya sampai di Kuching International Airport. Saya tidak datang seorang, saya datang dengan abang saya. So apabila sudah sampai di Kuching International Airport, kami orang pakai taksi lah, naik taksi untuk pergi ke tempat destination kami itu.
Dalam masa perjalanan untuk pergi ke destination kami itu, di sana saya start jatuh cinta dengan kucing. Pada masa itu, dengan keunikan, kecantikan tempatnya. Bukan cakap negeri sendiri itu tidak bagus. Oke. Negeri saya sendiri Sabah pun bagus juga, cantik. Banyak tempat cantik juga. Oke, ada yang spesialnya dengan Sarawak ini. Satu, oke, budaya di sini. Budaya di sini orang-orang rakyat Sarawak ini sangat peramah, friendly, senang untuk jadikan kawan. So tipulah, saya sudah 8 tahun di sini, saya tidak kawan di sini. Saya sudah 8 tahun, I got a lot of friends. Okay, yang berbagai bangsa. So and then satu di sini, hello, kucing, tempat bersejarah. Benda tuh buatkan saya nih tertarik. Seterusnya, kenapa saya pilih Sarawak? So, Sarawak nih unik dengan dia punya makanan juga. Wow. Ya hello, semua orang mestilah suka food. I like food. Saya suka makan. Okay, tapi saya takut gemuk. Tapi saya suka makan. Kalau kita cerita pasal makanan, okay, di Sarawak nih there's a lot of macam-macam makanan. Terlalu banyak jenis makanan di sini. Memang bagus juga lah untuk food lover macam saya. Cakap pasal harga makanan, oke lah, di Sarawak nih saya masih boleh jumpa makanan yang harga dia RM7 ke bawah. Satu yang saya suka dekat Sarawak nih, even kedai makanan biasa pun still boleh dapat makanan yang harga RM5, RM6, di bawah RM7. Itu juga satu yang menarik perhatian saya di sini. Saya juga suka tempat nih. Tempat di sini banyak tempat yang cantik. Oke. Dengan hutannya, air terjunnya, oke. Tempat bersejarahnya, bangunan bersejarahnya. So, bukan bilang di Sabah tiada, ada. Tapi mungkin disebabkan yang saya ini orang Sabah, dan apa yang saya pikir, saya orang Sabah. Saya bila-bila boleh balik Sabah, dan bila-bila saja saya boleh pergi tempat-tempat yang menarik di Sabah. But not Sarawak, because I'm not Sarawakian. Sebab saya bukan Sarawakian, and then saya tidak tahu sampai bila saya boleh kekal stay di Sarawak. Mungkin sebab itu untuk terus stay di Sarawak. Mau explore semua tempat yang menarik di Sarawak. But for now, kita sekarang dilanda pandemi COVID-19, so memang sukar untuk lewat sana, pergi tengok sana, pergi tempat sana, situ, mana-mana tempat yang cantik lah. But selama saya 8 tahun di sini, ada juga tempat yang saya pergi lah. So mungkin dalam area Kuching nih mungkin saya sudah pergi tempat yang mesti pelancong akan datang lah, wajib kalau datang di Kuching nih. First is waterfront. Kuching waterfront. And then kedua is kampung budaya. Saya sudah pergi area Tebau, sudah, Lundu sudah, Teluk Melanu sudah, satu lagi, Gunung Satubu. Rainforest Resort saya sudah pergi, Damai Beach Resort sudah. Untuk di luar kawasan Kuching, still masih banyak lagi tempat yang saya belum pergi. So, itu adalah salah satu kenapa saya pilih untuk terus stay di Sarawak. Ini adalah sebab yang terakhir lah mungkin. Ada lagi tapi mungkin saya tidak dapat sampaikan.
even saya ini bukan Sarawakian, tapi layanan orang Sarawak ini dengan saya, especially kawan-kawan saya, derang layan saya sama saja. Oke, even derang tahu saya ini bukan Sarawakian, but derang layan saya sangat baik. Saya rasa lebih selamat, saya rasa selamat di sini. Bukan saya cakap tempat saya tidak selamat, bukan saya cakap Sabah tidak selamat. Selamat, tapi masih ada rasa was-was. Oke? Masih ada rasa takut untuk berjalan sana sendiri, even tempat sendiri. But di Sarawak ini, even saya jalan sendiri, saya rasa selamat. Tidak ada rasa takut. Seolah-olah yang inilah tempat saya. Itulah sebab saya pilih untuk terus stay di Sarawak. Mungkin kamu orang tertanya-tanya, mana saya boleh stay di Sarawak sampai sekarang? Apa yang saya buat? Saya bekerja apa di Sarawak sampai saya boleh stay begini lama di Sarawak? Saya akan cerita pasal itu, tapi bukan dalam video nih. Saya akan cerita pasal itu dalam video seterusnya, dan akan banyak lagi cerita lah. Saya akan ceritakan pengalaman saya di sini, macam-macam lah yang saya akan cerita. Kalau kamu orang mau tahu lebih lanjut, mau dengar lebih panjang lagi cerita saya, oke, kamu boleh follow page saya, kamu boleh follow Facebook saya, supaya kamu orang boleh dapat update lah cerita saya dari sana. Mungkin vlog pertama saya ini tidaklah sebagus mana, sebab saya bukan juga jenis yang pandai sangat bercakap. But this is my first vlog. Oke, so kalau ada apa-apa yang perlu penambahbaikan ataupun kekurangan dalam vlog saya ini, kamu orang boleh komen dekat bawah. Oke, kamu orang boleh bagi tahu saya. Ataupun kalau kamu orang ada soalan juga untuk saya, kamu boleh ajukan soalan tuh, kamu boleh letak di komen. Next vlog saya mungkin saya akan jawab persoalan kamu orang juga. My first vlog sampai sini saja. So terima kasih kepada mereka yang melihat sampai habis video saya ini. So oke, saya mohon kalau kamu rasa vlog saya ini oke, bagus, boleh pergi jauh lagi, tolong bantu saya share dengan like video saya ini. So terima kasih, sampai sini saja vlog saya. Kita akan jumpa dalam vlog kedua saya. Terima kasih, thank you, bye.